Le launga I le suafa mamanu o le atua le tamā, le alo ma le Agaga Paia. Amen. O le amaua se upo e taitaina ai I tātou mai le tusi na tātou faitauina mai le whenga fou. Tusa ai ma le whaasolonga o tusi faitau aso. I le nei foi ta sa. Ngā luenga lau apostolo lo na mta upo e lua. O whitwhilia le foi upo e lua se i o le foi upo e wha. O nisi nei o upo o loo ua avea mā tātou matua o te toi whaitauina e whapea. O na faafuasei mai lea o le taalili mai le langi, peiseai o le matagi uangi tele mai. Ua tumu ai le fale sa latou nonofo ai. Ua iloa fo'i ai latou laulaufaiva afi, peiseai o le afi ua vaevaeina. Ua nofo I o latou luga taitoatasi. Ua faatutumuina fo'i I latou uma I le Agaga Paia. O na faafuasei mai lea o le taalili mai le langi peiseai o le matagi ua angi tele mai. Ua tumu mai le falesa, ua tumu mai le fale sa latou nonofo ai. Ua iloa fo'i ai latou o laulaufaiva afi peiseai o le afi ua vaevaeina. Ua nofo I o latou luga taitoatasi. Ua faatutumuina fo'i I latou uma I le Agaga Paia. Suddenly there was a sound from heaven like the roaring of mighty windstorm, and it filled the house where they were sitting. Then what looked like flames of tongues of fire appeared and settled on each of them, and everyone present was filled with the Holy Spirit. Faama'ite Manatu Autu o le nei vaiaso I le tusi faitau aso. Tatalo I tusi o le whenga fou. Tatalo I tusi o le whenga fou. I se isi whaapunga o lea ua toe whautuaina I tātou uma. Ina ia toe sila to toa I tusi o le whenga fou. I ala ese sa whaongaina I Yesu malona au soo. E meise ai o I latou uma sa faatuatua mataua o tangata kerisiano o talitonu faamaoni I le atua. E au fia ai fo'i ma I tātou uma. Au wā o I tātou o tangata o le whenga fou. Tātou te Fesoasoani atuai I le atua, masanga faamautuina I pea a tātou mafutanga maia. Tātou te malo losi ai fale Agaga. O le tusi faitau la o le aso, o loo manino mai ai, I le moli maua luka e whaatatau I ngā nuenga le au apostolo. O I tonu lava na a mata atuai le soifua tatalo o tangata uma, sa whaatuatua, matali tonu I a Yesu, ina ua maea le tolu aso, talu o na toi tu Yesu, ma fioa e le langi. Na ia tautino Tufou ia I latou uma e whapea. I le whai upe valu o le mataupu mua. E maua e outou le mana pe a fio I fo le Agaga Paia I lunga ia te outou. E whai fo I outou ma moli mau ia te au I Yerusalema ma I utaia umalava. Ma Samaria e o lava I le turu inga o le lalurangi. Before the ascension of Jesus, he promised his followers, "You will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere, in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the end of the earth." Ioi, o le tusi faitau, po I o le aso, o lo manino mai ai le whenga inga tuai.
Na pau lava i latou, na latou mawaina le mana o le anganga paia o le atua, na o le au perofeta ma tupu Israelu. Ma i latou uma na finangalo ma filifilia le atua e pei o Mose ma Iosua ma isi. Ai meisi o le au osi taulanga e pei o le au Salevi. Na o i latou na, sa faapitoa na faailoa ma iai le atua. A fai fo iwa Iese mea e fia faailoa i le atua mo sona finangalo. O na alu fo i lea o leo a vea masui o le atua i le nofoanga faapitoa e pei o se potu ia po se fale ie ua faaingoa ina o le mea e silio na paia. E na o le atua lava ma ia e faailoa ni iai le finangalo o le atua. E tapua i mamau atu le nuu. O na sau fo i lea o leo a vea masui o le atua i le nuu ma faailoa atu ia i latou. Ai le faapena ina le au wala na o mai e Yesu i le whenga inga fau. Ina ua ia fio mai ma filifilia lona au soo. Ai sa ia o i lona au soo ina ia iloa tatalo. Ma ia faamalusi au atu. Ma ia faamalusi au atu. O le tatalo ma Fesoasoani atu i le atua. Ma tau tino atu ia te ia mea ua tātou vaevaeina ma mafatia ai. O ia, ua na o ia lava tātou te malo lo ma loto te tele ai. O loo manino mai fo i leo lua i foi upu o le mata upu e lua. O le isi leo winga o le upu Pentecost. O le aso na foa ina mai ai le atua le anganga pa ia mō tangata uma. Ia po o le 5 aso, talu na uma le tau saminga o le paseka, o mea ai e le faafeteina. Ma o se tasi fo i le nā, o aso tāua i le au Kirusiano, o lea ua whaatāua ina i le nei aso sā, ma ua whaingoa ina o le aso sā o le Pentecost. Ia po le aso sā na foa ina mai e le atua le nganga pa ia i tangata uma. Wa le faapitoa na o Yerusalema ma Iuteia ma Samaria. Ai o lava i tolu ingo le lalolangi. E au fia i fo ina Samoa ma le lalolangi uma. Tātou te faafetaia i fo i le alofa ma le anga le leio le atua ona o lona amane ia peo i tātou. E ui lava ino loo iai fo'i o tātou vaevaeina whaaltangata. E maise ai o ngase a malo ona o le tuina nau lava. I le pule ma le pawa. E maise o le tuina nau i le oa ma le tamau a inga whale laulangi. Ai tātou te talo pēr i le mana o le anganga pa ia o le atua. Ua mawhai o na tātou maua. Ina ia whaatau nuu ai pēr e ia lana ami o tonu. Ma maua ai se nofo file mu Samoa i le lumana. Ma i le foi upo iwa e o le foi upo sfultasi. O loo whaailoa mai ai. Pēr ma le sfulfitu le whai o atu nuu mai sa tai tutonu. Po atu nuu le Middle East. Whai mai le moli maua luka. O le taimi lava na awina i fuaile anganga pa ia i latou uma na talitonu ma faatutua i le toitu mai o Keriso. O ina fuai o na latou tautala mai ai inga ngana ese. E le masani ai. Fai mai nisi o upu masani ala vea i le tu e pi aso ia o aina iai. E leilo fo i pena faasa mo ai nisi. E ua latou le malama wau o tele ngana ua latou tautala ai. O le isi mea tāua, o lea na mawhaio nei loa i le tusi whaitau. O lea whatoa whaatau uina ai i le valo anga le perfeta o Ioelu. Mai le tila mo e valu te lautau sanga, a o le i whanau mai le Mesia. Na valo ai elu e whapea. Le Ioelu e lua, foi ipuelua su balu, ma foi ipuelua su viva. Muli ane,
E uina o lilingi fuailo ua nganga I lunga I tangata uma. Ona perofeta mai ai lea o tau wā atalii ma o tau wā fini. E whai miti o tau to ina. E iloa whaalinga e o tau tau lea. O te lilingi fo ilo ua nganga I au auna ma au auna fafine. I ia o na asu. Ai mo I tātou uma. Ua soi fua maola mai le whenga inga fō. Whai mai nisi o upo le apostolo Paulo. Ua leo toi whaapitoa le ngā ruenga le nganga paia na o iu taia po e leni. Ai mō tangata uma. Whai mai nisi o walo a ngā I seia ua lata mai le fionga le atua. O le nāua I au whonga. I te le toi whaatali I se isi. E sau e whaamatala mai I ate oe. Ai se I vanga nā ai. Wa e le talia. Ia pa ua o le talia fōi. Ia ona mamao lea mai tātou. O le ngā luenga lea nganga paia. O le Fesoasoani I le ona lea nganga paia. E ala I tatalo. Vivi ma tautala tala ai I asa uma. Loto faama'angalo. Faamaoni ai sili le nofo. Ona maua le I tātou le oli. Ma faamanuianga mai le atua. Wau whapea lava o nā lofa mai o le atua I le laulangi. Wa ia au mai ailo nā pele tautasi. Ina ia le whano se tasi e faatutua I ate ia. A ia maua e ia le ola I whaamau. Amen.